Horas, selamat pagi Bapak Inang nyalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Paima ijalo hita rigapan sigalu pari batah bani panorang sogot narion. Pasada hita hurta martonggo hita. Puji-pujian terima kasih isombahkon uhur nami bamu Tuhan bani panorang sogoton. Malas tumang uhur nami boi puho ibagas nadirgas sehat jana horas. Aganu panin sedo halani derni gabe nami ilobemu, tapi pita halani hidup ni hurmuna sering bakal ni masarihon hanami. Halani ya Bapa, torangi hamur apa pikiran nami marhite hatamu, naga berigapan sigado pari ban nami, ase barang aha petongon sedo pakonon nami saganjang neron, tetap kanami tuguh ibagas hatamu in. Amin. Bapenang nyalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus ijape na siya marianan bani panorang sogoton nabu isi sehanami marhitehon di channel YouTube on rigapan sigano pari bata bani panorang sogot nyarion Senin tanggal siah Mei tahun 2022 tersurat bani buku Efesus bindu onom ayat 14 das kubani ayat 15 nama kata honsonon ase jongjong manasyam margondit hasitongan bani binongen asyam marbaju bosi hapitorun anjaha nahe marsipatu ringkas nihur laho mengambilan kon ambilan nama dear pardamaian in ibagas goluh tasiganu pari barang ahape nani horja honta adong do si paraya konta tene janah adong do target ta ibagas goluh tahun ase maronjolan hubani target ai atape si paraya konta ai ma bui iukur hita doma olat nija usahata janah doma singganja nolihta nabui ihorjahon hita laho maparaya si paraya konta ai ase sonai do homani age namar hapor sayaon ibagas pargoluhan tasigano pari maningon itu tapkon uhur tado homani lubih songon guluh sigano pari adong si paraya konta adong targeta totu sonai do homani ibagas guluh taon bahasa si paraya konta lang pitah guluh si sonari tumang tapi dihut do das kubani guluh si magira ai maase ibagas nama muka perguluhanta laho maparayak gulu si magira aima maningon do hape adong pertobatan atape hamu bahon ni uhur jadi hamu bahon ni uhur aima nagabe langkah awal bata laho mandalani guluta si galo pari ase izin bertobat kita izin adong hamu bahon ni uhur bata sedo berarti do masalosi perjuangan tetapi aima langkah awal bata merjuang ibagas guluh tahun lahu maparayak guluh si magira aima ase maritihon rigapan sigano pari bata bani panorang sogoton maningon do gabe halak Kristen namonang kita janah maningon do gabe halak Kristen nadas kita hubani tujuan ta aima ase i pausi atap igambar hondo guluh ni halak Kristen songon sahalak tentara na lahu marporang ibagas perperangan na begal jana halak Kristen marporang sedo manlawan musuh na tarida tapi musuh nalang tarida aima kuasa ni dunia na iawang-awang atape na i atas langit aima ase na perlu besakali ase boy tetap kita monang jana tetap tuguh hakaristenonta maningon idingat kita na perlu besakali songon hasitongan ni Kristus na mangguluh ibagas dirita sonai mahasitongan ai songon gondit ibagas parguluhanta
Artini ai hasitongan ni Kristus maningon do ai gabe gondit batta na lokot ibagas diri taon. Ase porini petongon ahana syo iparayak kita hasitongan ni Kristus matongon na tetap manakut atape manrahut akulat taon asi tetap dirgas. Na peduahon asiboy tetap hitamonang ibagas perperangan pertunduyon melawan kuasa-kuasa ni dunia on maningon do ipake hita baju hapitoron. Artini ay bapainang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus maningon do hapeni tetap guluh taon ibagas hapitoron ni Kristus. Ase langdong hapitoronku langadong hapitoron na siyam tapi na adong ay ma hapitoron ni Kristus na mangguluh ibagas dirita. Artini ay ibagas na mandalani guluh ta sigano pare barang ahape na masa maningon pitor dohita ibagas pikiranta janah maningon pitor dohita ibagas uhurta. Halani anggolang pitor hita ibagas pikiranta lang pitor hita ibagas uhurta radotene ahana masa ibagas parguluhan taon paubahkon pikiranta sonai age paubahkon uhurta no kanayai domma bulat uhurta laho makorjakon harosunine bata tapi sangga ididah kita na masa janah tarlajo uhur pakon pikiranta radotene homani gabe marubah komani horjata ay maase maningon do tetap ipake hita baju hapitoron na humbani Kristus. Janah na parpudi sahali maningon do hapeni ipake hita sipatu ringgas niuhur. Bapainang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus on sa sitong ni tradisi ni halak Romawi bani pandurang ijia anggo sihol sidia lago hu parpurangan maningon do mamake sipatu na humbani bosi atap tembaga tujuan ni ay ase porini adong pemusuh na mambahen siding atape na mambahen paku atap pe ibagas parpurangan ay lang urah sidia madabu. Nah sonai do humani sipatu haringgason na humbani nebata ibagas parguluhan taon lang pitah ase mambahen hita urah madabu. Tetapi parpuranganta aima membuban dame na humbani nebata. Aima ase sipatu haringgason ni halak na porsaya aima lako mangambilankon ambilan na madear aima pardamaian in. Artini ay siol hita marporang lang lau mataluhon musuhta. Tapi sonaha ase musuhta ay talu janah lambin roh bueni mahomani halak na mardame pakon naibata. Artini ay ambilan na madear maningon do hapeni gabe gaya hidup ta ambilan na madear maningon do tetap gabe onjolan ni haganupan pargulmiton ta ase barang hujape hapeni hita mandopakon parporangan partonduyon tetap matene ambilan na madear pardamaian in tetap na ibaritahon jana na ipararat kita hujape hita marianan. Artinya ay maningon do hapeni tetap halak na porsaya membaritahon pasal pardamaian na binoban ni Kristus hu dunia on jana maningon sirsir do homani halak na porsaya gabi siboban dami itongah-tongah ni parporangan rohani ase musuh na dok italuhon ay langbe manggom-gom guluhta langbe manakut hita tapi gabe ibagas malas nihur rumah homani hita mardame ibagas Kristus tandani nadop ipamunang Kristus kita ibagas parguluhan taon. Amin martonggo mahita.
Ajari ham hanami tongtong Bapa. Asi tetap ibagas sasitongan na humbamu. Janah tetap ibagas uhur apa pikiran nami. Igoki hapitoron na humbamu. Ase barang ape na sihol iparaya kanami. Ibagas guluh nami sa ganjang nyarion. Tetap maronjolan. Bari ambilan na mader. Ambilan perdamaian in hanami tongtong. Asiro bueni halak na ipadame ham marhitehon ni ambilan na mader in. Jana lambin roh bueni halak na mandaihon perdamaian na dop ihorjahon anakmu Tuhan Yesus Kristus sihopkop kanami. Amin. Jarohamma pasu-pasu humbani Tuhan ne batata. Idop ni hurni Tuhan ta Yesus Kristus. Pakon holong ni ate ni ne bata bapa. Apa persauran ni tondoi na pasing ma. Nama kasomani na siyam haganupan. Amen. Horas mabata ganupan. Bapenang nalongan ni bagas Tuhan ta Yesus Kristus. Andohar matongon tene. Sa ganjang nireon tetap ipakehita. Senjata pertunduyon taay. Asi tetap kita monang janah lambin roh teguh ni apor sayon ta ibagas namandalani kuluh ta sa ganjang nyarion. Andohar matongon. Shalom.